Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa anti charlatán nisqata, imarayku kay suscriptor recomiendo temas nisqata payrayku qhawarisun uj takiy kay takiy runamanta, hinallatataj kunan p'unchay apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Luisa Torres, Roberto Pino, Eliu Tengs, electricista Electro Euro. Allinchamusqas kachunku paykuna chantapis mañariyman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karisan hinallatataj paykuna mañarimunkuman ima takiytachus qhawariy uyariy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Anti Charlatán a petición del suscriptor Recomiendo Temas. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. También quiero decir que he buscado su biografía en Google, no he encontrado ningún tipo de ni artículo ni nada. Si ustedes conocen a este artista, me gustaría que comenten en la caja de comentarios todo lo que sepan. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensaje. Ellos son Luisa Torres, Roberto Pino, Eliu Tengs, electricista Electro Euro. Que sean bienvenidos al canal, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas. Además, pueden sugerir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Así también les invito a que vean las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales, así para que ellos también disfruten de todas las reacciones. Ahora, sin más que decir, vamos a empezar a escuchar la música. El título del vídeo es Anticharlatán AJ MHHF letra NIL. No sé qué quiera decir esas abreviaciones, pero si ustedes conocen y saben, pues comenten. Como siempre yo lo que sienta entienda voy a comentar. Qankunapis llaqtamasis, ichapis qankuna riqsirinkichis kay takiy runata, imaniy munanchus chay rimayninwan ma yachanichu, ichapis qankuna astawan yachankichis, chayman hina qillqarimuchis chaskita, chayman hinataq noqa ñawirisaq chanta qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawayta kay videota. Anticharlatán, check, AJ. Dice. En la casa de los asustadores, ah. Yeah. Check, check, ah. Dice, ah. Al levantarme recorre el estrés de cabeza a pies. Si no respondo ahora, quizás no lo haga después. Pues mi memoria a corto plazo es como la del pez. Pero no olvidaré si me haces daño alguna vez. El peso del pasado tiene a mi espalda rota. Me distraigo notando lo que casi nadie nota. Ya ni hablo con la mitad de los familiares por los cuales de pequeño me tomaba toda la sopa y estoy seco. Los frutos ya no resurgen, la hiena no se llena al escuchar que el león ruge. Es un poco complicado hablar de este tema, ¿eh? Porque es como si estuviera hablando de una persona, de un niño que ha sido hasta la, que ha sido, ¿cómo se puede decir? Ha llegado hasta la adolescencia y un poco más, y a ser adulto. Porque si la persona que ha vivido lo que está comentando es que ha sufrido mucho, ha tenido mucho estrés, mucha soledad y falta de empatía, rencor, odio en su persona. Puede que ya haya superado, puede que no. Puede que con el tiempo haya lastimado a otras personas, puede que no, no lo sé. Vamos a ir un poquito escuchando el tema y ya diré exactamente qué es lo que entiendo, porque por el momento eso es lo que siento con esta canción, con lo que he escuchado. ¿No? A ver, llaqtamas, kay takiy kanman imaynatachus rikhurimun uj wawa kay kawsayman, chayman wiñakuytawan kay sipas wayna kanman ni, chaykama chayaman llakipi, imarayku, ichapis chay uñitaman kawsakuspa sapa wata hasta watas, watas, watas llakipi kawsakun, imarayku onqosqa kani nin, umay nanawan nin, manataq parlay atinichu, ch'in kani nin. Chantapis nitaj yawar ayllupi ni piwan parlay atinichu. Ima imachus kay sonqoypi nanachiwan chayta. Ichapis ancha llakiyniyoj chanta nin ichapis chejnikuyman ichapis mana. Imaynatachus maqawankuman chayman jina chejniyman. Ancha llaki. Ichapis nini kay runa jatunña, chayraykus jina takimun. Ma yachanchischu. Kunan uyarinallapuni chayman jina nisqaykichis. Nunca hablo de más porque no sé si sufren. Por eso lloro en la lluvia pa' que el dolor se camufle y por eso paso desapercibido entre calles oxidadas y hogares destruidos. No insisto, no pido, solo me despido porque querer es poder y puedo no ser querido. Tampoco requiere de mi mensaje ningún ser. No hago rap consciente como en el ayer porque no soy un ejemplo, tampoco lo seré y no soy quien para decirte lo que debes hacer. Perdón por exaltarme, he tenido un día difícil. Más claro que el agua, ¿no? Es una persona que es consciente de lo que está diciendo, es consciente de lo que quizás ha hecho, también es consciente de que ha superado como también no. Puede decir, puedo ser ejemplo para todos aquellos que me están escuchando, como tampoco no puedo serlo. Cada uno toma su decisión y eso es muy importante, lo dice tan claro que ustedes también, cada uno, entenderán a su forma de entender esta canción. Pero yo puedo decir que es una persona que aún tiene un dolor aquí dentro de él, que quizás le está costando, pero al expresar esta canción, quizás poco a poco va sacando todo eso, ¿no? Es mi manera de verlo. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarinkichis, Ichapis noqa sumaq runa kayman, ichapis mana, ichapis noqa hina kankichisman, ichapis mana. Mana noqa niymanchu imatachus ruwanaykichista, sapa uj yachanan tiyan imatachus ruwanankuta, nini. Cosa pacha, chay uyarisnin. Chayman hina noqa nini ichapis kay runa takiyninwan urqhumusan chay nanayninta wiñasan, chayman hina wiñanqa astawan. Sapa ujnin, sapa uj uyarisankichis, imatachus t'ukunkichis, umachakunkichis, chayman hina nimunkichisman, sapa uj. Mana noqa hina sonqoykichispi hap'ikunkichischu kikinta kay takiyta, waj hina hap'ikunkichis, chantapis waj hina t'ukunkichis, sapa uj kunan uyarina. Mi rap es la planta que germina el apocalipsis. Ten cuidado con el lenguaje que usa, ya que no sabes si la gente que te cruzas está en crisis. Y sí, hey, quiero vivir de esto, de lo crudo y depresivo de mis textos. Me falta constancia al igual que el resto, porque solo con talento no se llega al primer puesto. Salgo de casa a pasear a mis problemas, luego los resuelvo junto con los dilemas. Me da impotencia el futuro que ofrece el sistema, y mi único plan es improvisarme los temas. Rap, skate, amor y mucho pan. Están los que son y son los que están sin afán. Creyente a los que dicen ser fans y fiel a mi estilo, soy el anti-charlatán. Oh, es muy complicado hablar de este tema porque muchos de los jóvenes es como si estuviesen colgados en la nube. Es como decir, no saben qué van a hacer de su vida. Porque dependiendo al núcleo familiar que hayan formado con valores o sin valores, aparte de eso, dependiendo a la comunicación, si hay comunicación o no, y dependiendo del pueblo, la sociedad, todo eso influye en la decisión de una persona. Si una persona no es con carácter fuerte, se deprime, se estresa, y muchas veces no saben ni qué van a hacer. Muchas veces es tanta depresión que tienen que a veces se meten tantas cosas y a veces se suicidan simplemente, porque es así. Hoy en día la mayoría de los jóvenes están con esa presión de competencia, más que todo con el bullying, con todo eso, ahí se crea como este tipo de canciones. No sé si ustedes me entienden, no sé qué ustedes piensan, eso es lo que yo pienso. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus kay kawsaypi niyman. Sipas runas, yachaywasiman rinku, yachaywasipi yachanku tukuchinku yachaywasita. Chantapis Ichapis sumaj yachaywasipi rerqa. Mana qolqe kajtin mana riy atinchu jatun yachaywasiman. Chayman jina qhepakunku, chayman jina ichapis nin imata kunan ruwasaj, ni llank'ay atinichu, ni tatasniywanpis sumaj apanakunichu, imarayku k'amillawanku. Chayman jina chinkasqapis kanman jina kay pachapi purikunku. Llakiyniyoj, ma qolqeyoj, ma nimayoj. Chayraykus wakinkuna wañuchikunku, wakinkuna machanku, wakinkuna drogakunku, wakin tukuy imas ruwanku kay sipas runas. Ima imachus noqanchis ruwananchis tiyan, wawanchis parlarinanchis tiyan. Imatachus ruway munan chayman jina yanapana tiyan. Mana atinchischu chayri parlana chaytapis nina tiyan, mana atinichu waway imarayku mikhunallapaj qolqeta apamuni wasipi ma askhatachu pagawanku, chayta parlarikunaykichis tiyan. Imarayku kay sipas runas kay bullying ni imaynatachus wakin runas burlakunku nisunman, imaynatachus paykuna asikunku wakin runas masinkumanta, imarayku wakinkuna ancha k'achitu kani, qan millay kanki, imayrayku jina chhika millay p'achakunki, noqa sumaj p'achakuni, tukuy imana kaypi atipanaku kay pachapi askha. Chayraykustaj wawasninchis ancha llakiypi tiyakunku. Ichapis kay sipas runa chayraykus jina takimun, ma yachanchischu, kunan uyarinallapuni, qankuna imatachus t'ukunkichis chayman jina nimuychis. Ey, rap, skate, amor y mucho pan. Están los que son y son los que están sin afán. Creyente a los que dicen ser fans y fiel a mi estilo, soy el anti-charlatán. AJ. En la casa de los asustadores. Bueno, es muy complejo la canción, pero al mismo tiempo me ha gustado escucharlo. Él sigue haciendo su ritmo, ¿no? Dice, soy el anticharlatán. Anticharlatán, es que dice, no hablo por hablar, es como decir, si lo que él expresa es porque lo ha vivido, porque realmente ha visto a alguien que le ha pasado lo que dice. Porque la mayoría de las personas, cuando le decimos eres charlatán, es porque habla sin sentido, sin que haya pasado alguna cosa. Pero anticharlatán es anti, es como decir, expresa lo real de lo vivido, de su vida. Eso es lo que yo entiendo, no sé si ustedes entienden lo mismo. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse, porque no es el canal de Anticharlatán. Me gustó mucho la composición de la canción. La voz, muy, ¿cómo les puedo decir? Un poco dolida, pero se siente lo que expresa. Noqa nini llaqta kay takiy ancha llakiyniyuq chantapis imaynatachus nin anti-charlatán. Mana noqa llullatachu parlamuni, sut'illan parlamuni ni imatachus kawsakun, imatachus ruwan, chay tukuy imasta takimun, imatachus t'ukun, chayman hina takimun. Chay cosa pacha. Ichapis qankuna waj hina t'ukurinkichis, chayman hina qhelqamunkichisman. Chantapi nini maypichus qhawanchis kay video saqesaq qankuna rinaykichis, qhawarikamunaykichis, chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis, suscribikunkichis. Kaykamalla allin pacha llaqta masi waj video.